Хъуамӕ фидаргонд уа хауӕццаг донуадзӕн системӕйы ӕмбарынад, цӕмӕй коммуналон лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр уа. Федералон закъоны проектыл ныхас кодтой парламенты советы уӕнгтӕ. Бирӕ куыстуӕттӕ хицӕнгонд сты, сӕ хауӕццаг дон кӕй фӕрцы хъуамӕ цӕуа, уыцы системӕйы. Уый ӕвзӕрмӕ ахады экологийы уавӕрыл. Законопроектом вводится понятие «централизованная система водоотведения». Источник воды, отводимые с использованием децентрализованной системы водоотведения. Регламентируется заключение договоров водоотведения, гарантирующей организации, осуществляющей эксплуатацию объектов централизованной системы водоотведения с абонентами, организациями, не подключенными к централизованной системе водоотведения. Депутаттӕ хъӕппӕрисимӕ сразы сты, фӕлӕ ӕнӕмӕнг сбӕрӕг кӕнын хъӕуы, хауӕццаг доны хӕтӕлтӕ комкоммӕ ӕрдзон донуатмӕ арӕзт сты ӕви нӕ, уый. Чтобы не было злоупотреблений гарант-поставщиков, потому что они могут расширять свою абонентскую базу, ну, до бесконечности где-то. Поэтому этот момент нужно где-то еще проработать и указать в мнении нашего парламента. Бирӕфатерон хӕдзӕртты бындурон цалцӕджы авналӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын, регионалон операторӕн ӕрмӕджытӕ ӕлхӕнын системон бындурыл ӕмӕ фӕткмӕ гӕсгӕ. Уый руаджы ӕрмӕджытӕ ӕлхӕнӕн уыдзӕн асламдӕрӕй. Ног закъоны хъомысимӕ депутаттӕ сразы сты.